Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. SWM e tan wroko bun tranga fu gi Srananman bun krin gosontu dringi watra. 20 fu januari di psa de, da ini Nickerie Paradise den teki wan nyun peti na ini kobroiti di sa mu sorgu taki moro leki 5000 oso sa abi krin gosontu dringi watra. Na wan granlanti konmakandra pe Telesur ben hori wan pristeri, dan den pristeri gi granlanti san den kari sociale pakketten, sobun internet gi portisma. Fu sorgu taki ala sma kan kisi internet, dan den portisma pakket disi, a moni sa tan a tapu 5 barki nanga 22 SRD. Èn a tempo fu a internet dati sa de mindri 501 Mbps. Bun furu takitaki de na ini wi libimakandra abra Mennonite di bo kisi dusun dusun hectare gron. Ini bigioso fu kondre, ministri Dinotha Vorswijk fu GBB, grontori, taki: Mi no si no wan papira pe Mennonite e aksi gron, èn mi no poti anu skrifi ondro no wan papira tu fu gi Mennonite gron. Hondro hondro aksi e kon a tapu a kantoro pe yu kan aksi gron. A swituwan fu a tori na, yu de fri fu aksi winsi o bigi yu wani, winsi yu wani aksi heri Sranan, ala sma kan aksi. Efu yu o kisi en, a wan tra tori baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.